zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces nyob ntuj los los no ces tsis muaj tsi ua ces kuv coj nej mus saib peb tsob txiv taub maum no nyob txi txiv kawg li os. Twb cog tau ob xyoo no tab sis mas xyoo tas los tsis txi ces xyoo no nws mam li txi txiv kawg li na. Nyob puag nram no, nyob puag nram qhov xiav xiav puag nram no. Peb mus saib tsob txiv taub maum nram no na, nws txi txiv kawg li thiab, kuj txi ntau lub thiab os. Cog tau tsob zoo li no xwb na. Nws pais nram no ces nws mam li pais txi nram no, txoj hmab twb loj loj ces txoj hmab ntawd thiaj li txi txiv xwb os. Nyob hauv lub vaj tsawb cog tsawb no ces nws ntxoov ntxoov ces nws tsis tshua txi ntau na, ib yam li nws ntxoov ntxoov. Twb cog tau ob xyoos rau xyoo no tsob no. Nws twb tuag tag tab sis mas nws rov qab hlav hauv lub hauv paus no. Txoj hmab no yog hmab tshiab, lub hauv paus yog hauv paus laus. Txoj hmab tshiab tab sis mas nws kuj txi kawg thiab na. Xyoo tas los no nws cog nws kuj loj loj thiab tab sis xyov cas xyoo tas los nws tsis txi yom. Ces nws cov hmab twb tuag tag ces tshuav lub hauv paus laus laus ces xyoo no ces mam li txi rov qab txi li no xwb na. Kuj txi tau ntau ntau lub kawg thiab. Cov no yog txiv taub thaj na, peb cog nyob ze ze ntawm qab tsev no xwb os. Nws kuj txi txi kawg li thiab na. No nws txi npaum no lub xwb os. Tshuav ib co sab tod thiab tab sis txoj no yog tib txoj hmab tuaj, nws twb txi tau ntau lub kawg thiab os. Los peb puag tom tsob tsawb tom no. Txiv taub thaj, muab hauj zuag noj mov qab no cov txiv no thiab muab kib xyaw nqaij noj. Txi tau zoo nkauj kawg na. Cov txiv no lawv cog puag pem toj siab tej roob xwb thiaj txi tab sis mas peb muab cog hauv tsev no, peb muab cog rau nram qab tsev no xwb nws kuj txi kawg li thiab os.